YG Entertainment mengumumkan posisinya bahwa mereka akan mengambil tindakan keras terhadap rumor narkoba Loce Blackpink. Berikut agensi merilis pernyataan resmi terkait rumor yang menyangkut Loce Blackpink. Halo, ini YG Entertainment. Rumor yang menyangkut Loce Blackpink yang menyebar di berbagai komunitas online seperti SNS dan lainnya mengungkapkan bahwa itu adalah kebohongan yang jelas kami akan mengambil tindakan hukum terhadap tindakan yang melanggar hak asasi artis kami dan merusak reputasi mereka kami saat ini sedang memantau pembuatan dan penyebar rumor dan kami akan menanggapinya dengan keras tanpa ada keringanan hukuman atau kesepakatan apapun di masa mendatang dengan adanya pernyataan dari YG Entertainment ini diharapkan dapat mengakhiri rumor palsu terhadap Loce yang beredar. Selain itu, para penggemar pun kini juga dapat merasa tenang setelah YG Entertainment akhirnya memberikan perlindungan kepada Loce melalui pernyataan ini. Sebelumnya, Loce Blackpink telah diterpa rumor yang cukup mengejutkan yang menyebutkan jika dirinya diduga menggunakan narkoba. Rumor ini diketahui setelah foto Loce diposting oleh mantan direktur kreatif sebuah brand terkenal beberapa netizen Tiongkok yang melihat foto tersebut menunjuk asbak hitam putih di atas meja dan menimbulkan kecurigaan penggunaan narkoba dan rumor tersebut dengan cepat menyebar di media sosial tak hanya itu salah satu media Tiongkok juga diketahui membuat berita yang mencurigai Loce Blackpink menggunakan là cô